Be dunyagbɔn ha me gbakudo awetɔ Emmanuel ele so ele nyi BAC be dunyagbɔn ha be enuŋlɔtɔ evegɔa enyo président sɔgbea nɔ. Daɖeɖe akpe akpe. Mugblɔ be wo be aƒetɔ Amenugbe Sylvanus Olympio eyi agu aƒe gã me. Ebe kanu le hunɔgbedze gbɔ. Ekpɔli ke to ne gaƒoƒo mamlɛawo yɔnɛ be kpɔli le te futrukpe. Egɔme be togoa nye agba. Agba kpekpe. Va agba ame yiwo ƒe asi me ye wotsɔ agba tsɔ doa ye nyi mía nɔvi gɛduawo. Eye wobiɔe bena ɖe ate ŋu drɔe ma be wo be sɔgbe ne agba be drodro. Enya teƒe toa exɔe eye papa Augustino de Souza wonɔ edzi ye wotsɔ wɔ ʋliʋliwo ye wova xɔ ablɔɖea. Woxɔ ablɔɖea be va kplɔ dua. Le dua be kpɔkplɔ mea ye va he ku va nɛ. Va nu enu kligo kligowoe dzɔ ke ŋgbɔ ye wote xɔ dua le yevuawo si. Vɔa eyi wòzu be wo be ablɔ ye de megbe ne míatɔ Sylvanus Olympio ye betsɔ xɔ ablɔɖe ne Togo dua etsɔ xɔ vovokpɔkpɔ ne Togo dua. Eva va me be wo be eva dze agɔ le eƒe nusesẽa dzi ye me eku va tso nɛ. Agɔ ka be dzi? Agɔ ye míatɔ Sylvanus Olympio dze nyi ede detsi ye gbɔgbɔa biɔ tso egbɔ be wo be bado na ye. Vɔ eyi wòzu be wo be ega ƒe nyawo ehiã le gaƒoƒo mɔ me woatsɔ dzra du ɖoa. Eyi woyina detsia dogbea medoe le agbɔsɔsɔ me o. Edzo va do enetsi le agbɔsɔsɔ me. No gama me ako ƒla ye ɖuna. Le gama me ako ƒla ye ɖuna. Gbagbɔgbɔa ebi tsi. Ye na be wo be eyi fia Jean Christ Olympio va ke ɖe nya ya ŋutia ebe detsia ya ɖu fia na ye. Detsi ye tɔ mete tsɔ ɖu fia woa ya tsɔ leke be detsia atsɔ ɖu fia. Ena be ne kpɔ Togo eye Jean Christ Olympio va tɔ ebe dunyagbɔgblɔ ƒe nyawo dzia edetsia lo edetsia lo míatɔ mi kpɔ le detsia eʋli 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 gbɔgbɔa be se. Ne mi le mɔ dzi mi le yɔ me ɖem amewo gblɔna be wo be ehunɔwo mi nyi ma. Mi dze nya ɖe ɖe me ne Togoviwo. Egɔme nyi be enya yɔ tɔgbea ne yi eme ɖe gbe ne dumeviwoa eɖo ɖa ɖe me le yeƒe gbe me ɖoa yeƒe gbe yiwo zã tsɔ nene be nuwo le gaƒoƒo yiwo va yia me. Ena be ne yi eme ɖe gbea aɖe me le yeƒe gbe me. Menyi be eyi ye míele français gbe dom egbea mi trɔ zu français dukɔmetɔwo. Alo ne mi le anglais siwo ƒe gbe doma mi trɔ zu anglais siwo. Yeƒe gbea ye nyi egbe yi me ye míatɔgbuiwo wowɔ avu le. Ena be wo be ne mi le nuwo me ɖem mi dzina be míaɖe nuwo me le yeƒe gbe me. Vɔa mi menyi esubɔla, mi menyi ewɔla o. Vɔa míaɖe me ne me ne va kɔ ne dumeviwoa. Ye ŋuti ye ne mi va nya yɔ gbea mi yɔna kpɔli be ŋkɔ. Eyi mi le dzi mi le dzi mi le dzia eyi ye dukplɔtɔ Ameyinugbe Sylvanus Olympio va dia mi va kpɔe do dzesi be wo be wotsɔ aƒetɔ Grunitzky va eva wɔ transition eye wòdzoa wotsɔ Kleber Dadzo va etsa wɔ transition vi ɖe ye míaƒe weteklia ŋutɔ va ɖo dukplɔtɔ Ameyinugbe Gnassingbé Eyadema eye etsa va ablɔ ke gba ɖu dzi ne tsa ɖoa eyi tsa kanuwo kanuwo ese be wo be aƒetɔ Sylvanus Olympio Ameyinugbea enɔ ŋusẽ ɖe me ye betsɔ xɔ ablɔɖe betsɔ xɔ vovo ne dukɔa enɔ ŋusẽ ɖe me ye wòtsɔ kplɔ dukɔa. Eta ti mɔ ne nene be sia eve ke ɖe ŋuti. Eti mi gblɔna be wo be ame eve mawo tsɔ Togo dua tsɔ de asi me ne ablɔ gbɔgbɔ. Eyi ya yi eƒe nukagbea eyi ve kanua le tɔgblekɔƒe le hunɔ agbodza gbɔ. Eye kpɔli ye dogo le gaƒoƒo ma me nea eye nyi kpɔli ame tɔn. Kpɔli ame tɔn mɔwoa ebe tsɔ kplɔ dua kakaka wɔ ƒe blanyi 35. Ye ƒe alitomevi fɔ nyasigbe yi le dua kplɔm egbea etsa gbava le sɔn etoa be ŋusẽwo me. Eye kpɔli ame tɔn ye ame nugbe nyasigbe ya de ma xɔ le hunɔ agbodza gbɔ le tɔgblekɔƒea woyɔna ɖeka be tula ɖakla. Tula ɖakla ye nyina mama egɔme be edukplɔtɔ nyasigbe ya de ma ele dza kplɔ dua dzidzi ɖe. Vɔa ne mama mele ame yiwo dza kpa ŋkɔe oa, mama mele wo ame oa, mate ŋu kplɔ mate ŋu kplɔ dua dzidzi ɖe o. Yena be wotsɔ kpɔli etula ɖakla dena opposition tɔ dome. Kpɔli vegoa eyɔna be gudaloso. Gudalosoa enyi eye opposition la nɔ agbagba dzem be yeaʋli kpakple edukplɔtɔ ameyinugbe nyasigbe ya dema eye womanɔ woanɔnɔ gɔme sem o vɔ ya ametia tɔ le nu ko le dzɔdzɔma ya ɖeka le eme sema eʋu koe la nɔ kɔkɔm ɖe anyi ne míakpɔ do dzesia eye mitɔ enya yawo dzi le ƒe 1889 me kaka va ɖo wòale be yewoa Togoviwo be ʋui nugbe ŋutɔ. Gbogbo ɖe. Gbogbo ɖe gbogbo ɖe eye nyi kpɔli eguda elusoa. Kpɔli tɔngɔa le nyi eguda fligbe. Wole toto nɛ be wo be ye ŋutɔe la ku eƒe ku vɔa eku yi wòakua edza nyi eku kpata. Avɔme be ku eku kpata. Ye na be wo be egblɔna ne Togoviwo be ne nu yie nyasigbe ya de ma yi le wɔwɔm ne edze Mawu nua gbɔgbɔ ye be le yɔyɔm alo ne dze Mawu nua Mawu nena ye emɔ ne yeakplɔ dua kaka tsɔ yi vɔ ne medze Mawu nu oa ne so mɔ na ye fa. Ne so mɔ na ye ye na be wo be le 2002 me eye be fia adzɔgbe le míabe président français be président eyi ne dzo ye Nicolas Sarkozy va ɖe efia adzɔgbe ɖe be wo be en 2003 ne eƒe mandat gbe vɔ kpɔa yadzo. Normalement yi mandat le vɔ ne 2003 eɖo ɖa dzo vɔa woatɔwo wogba li da ɖi ye wowɔ nua ɖo ɖe be wo be wotrɔ asi le senua ŋuti ye woƒu mɔa ne eƒe alitomevi ya va ɖɔlia yena be wo be eyi be dze ƒe mandat gɔme le 2003 eƒe eve kpo be wɔwɔ kpoa ye Mawu xɔ gbɔgbɔ le esi. Yena be egbea mi le toto ne míaƒe dukplɔtɔwo fɔ nyasigbe be prophétie du 22 septembre 1946 ye prophète ove nu xɔ ne Togo dua prophète ove nu yi nye ni Ghana be prophète xɔ ne Togo dua ye Mawu be ŋusẽ kple Mawu be lɔkɔ ɖo dzia egbea président Ghana tɔ Nana Akufo Addo ye va le na anyi ɖo Togo be dialogue be ŋkɔ egbe be yeadzra Togoviwo dome ɖo eye wo kpata ele kɔ Mawu ƒe gãnyenye ŋuti eye ne Mawu gblɔ ŋɖea godogodogodoa la va me ye nyi enu yiwo mi le kpɔkpɔm egbea yena mi le gbɔgblɔ ne míaƒe dukplɔtɔ fɔ nyasigbe be yeƒe mandat ƒe nuwuwua nyi 2020 me ɖe kpe gbabli o lo. Miawoe le gblɔe alo prophétie ye gblɔe nene. Prophétie ye vɔ eyi be zu be míawoe nye porteur ne leke ƒe prophétie míaɖe agblɔ be wo be yiƒe mandat ƒe nuwuwua ele nyi 2020 me ɖe kpe megbabli o na ame ɖe bli ye be prend décision be yeagba na anyi au delà ne 2020 kuda fligbea ele nɔ te kpɔe. Eye mi nɔna gblɔgblɔm be mort subite, mort subite wa mi ma di ne miaƒe dukplɔtɔ ɖoa le Togo nyigba dzi egbea mi meɖo ancien chef d'Etat ɖekpe o. Vɔ ne ekpɔ dukplɔtɔ Faure Gnassingbéa, jeune be nyi. Ame ma tɔgbea mía dzi be wòbe nenɔ nenɔ anyi. Ne ba nyi ancien chef d'Etat ne míɔ tsã. Ale be ame yi ava ɖɔ li li míenyi Mawu be ame yi gblɔm míelea neva agbaxɔ nusɔsrɔ̃ le egbɔ. Ale be wòbe le adzamea. Eya kpoe gba le dua kplɔm ma. Président, edzi edzia prophétie ɖe nya ya mi gblɔ nɛ ye wògblɔe tsã be ke prophète Esaïe xɔ leke be gbedoasiwoa eto ame ŋkutawo dunyagblɔtɔwo gãgãwo dzi woakpatawo nyanya voa leke wola wɔ dɔ ku ɖo nya ŋuti ɖoa eye kpoe le glo. Nenye be tukaɖa kpɔtɔ le na anyia efiɔ be edɔ ma wɔ ku ɖo nyagblɔɖiwo ŋutia eye na be tukaɖa kpɔtɔ le yi. Voa nenye be Togoviwo le gblɔm be yewo le dzi la kpɔ tɔtrɔ yewo le dzi la kpɔ ŋgɔyiyi aɖe leke wɔ yi ame kewo le kplɔƒeawo nyanya ame kewo kpaŋkɔwoe tsã woatsɔ nyanya voa wo ŋute ŋu le wɔ dɔ ku ɖo nene be nya siawo ŋuti o. Da ɖe ɖe wonya enu ko woyɔna be pouvoir a evivina ŋutɔ. Ɖoa privilège gbogbo ɖe le pouvoir be nyawo me. Yena be wòbe ne akpɔ do dzesia ame yiwo le dua kplɔm egbea ele te ɖe woa dzi ale yi woada asi le dua ŋuti na ame buwo be wone va kplɔe. Eye enu yawo kpata yi gblɔm mi lea wonya eŋuti eye wonya le woaƒe dzime be ne yewo lɔ̃ ɖe nya ya dzia ke yewo lɔ̃ ne asiɖeɖe le du kpɔkplɔa ŋuti. Yena be wòbe womele didi ŋutɔ be wòbe woaɖe mɔ ne nya ya ŋutɔ ne ba yi edzi o. Ɖo ne akpɔ do dzesi ame to no be ga ɖe me va ɖo le du ya mea eye mi tɔ nya ya dzi zi ɖeka ame yiwo le dua kplɔm woyɔ mi eye wobiɔ tso mía gbɔ be wòbe manyɔ be wòbe míagbã míabe dunyagblɔha ne míadzo va ge ɖe yewo me ne míawɔ dɔ asi le asi me o ma. Nyitsɔ mɔ mea mi mese nua gɔme tututu o. Vɔ yi mi yi megbe dome vi ɖe ye mi trɔ gbɔ va mi va se nua me be wòbe yɔ egamɔ yiwo tre ne mi ne ɖe mi gbã míabe dunyagblɔha egbea aƒa yiwo mi le dodoma mi ma gadui o eye ame ɖe ko ma gba nya nya ya o eye ne mi la kpɔ do dzesia ŋɖe dzɔ nyitsɔ eyi ne episkopo bubutɔ Philippe Fanoko kpɔdzro egbã nya kpoa edua me blo hee. Amewo le zui. Edua me blo hee ame ya be hee Philippe kpɔdzro enya ma me le teƒo ame ɖe wova fo ɖevi ɖe le nu gɔme be nyi Grunitzky be vi etsa va be wo be yetɔ mewɔ enumɔ tɔgbe asi mekpɔ ɖe teƒo. Etɔ la sie be dza be wɔa. Etɔ ma sie kpe ɖe be dza be wɔ. Enua ŋutɔ ya dza nya. Enua ŋutɔ tsã ma nyɔ enumɔ tɔgbe ame ɖe mekpɔ ɖe teƒo etia vi ma ne nuƒoa ebɔ nu. Enu yiwo dzɔ le Togoa ɖe egbɔgbɔ be amewo li woʋu ŋkuvi nɔ wotsɔ nu yiwo dzɔa tsɔ fia wo wonye kekekekeke amewo gba le ŋgɔgbe wogbadza ɖi ɖase ku ɖo nya ya ŋuti nya yi gblɔm míɔ mi le le fi ya amewo sɔ gbegbegbe be eye vovokpɔkpɔ ƒe nyawo va ye amewo le nu kɔm le nyawo dzia nɔ te na kpɔ ɖa bena ɖe amewo ma yɔ da ɖe ɖe zã ɖe ya be wo be xɔ yewo tsã ne yewo tsã yewoa gblɔ nya be vi ɖe yi yewo nya o ma ɖoa Mawu eɖe edua Mawu edélivre míaƒe Togo dua voa egblɔ nya ɖe be wo be edialogue ya wone kpɔ egbɔ be ame yiwo le opposition me kple ame yiwo le pouvoir a woakpɔ compromis ne wokpɔ compromis a woaformer gouvernement de mission transitoire woatsã me ta ame adre yi ƒe nya mi gblɔ nyitsɔ ɖe ava yia woatsã wo woawoe la gbɔ kpe ɖe dukplɔtɔ Faure Gnassingbé ŋuti woawɔ dɔ ku ɖo enya ya ŋuti ale be eme ne va fo ne Togoviwo vɔ nenyi be tometitri ŋutasesẽ agava le nya yawo mea ke wonenya be wo be ame yiwo le dua kplɔma wotsã wowɔ tsatsa be wo be yewo kpɔtɔ be yewoagbanɔ subɔ. Un mauvais esprit. Esprit diabolique lo. Vɔa le emawo be wɔwɔ mea wo ne nya be wo be edua le dza le zo. Ɖe míaɖe mɔ be Togoa ne le zoa? Ema ŋutie mi le gbɔgblɔ ne ame yiwo le dialogue me egbea be Togoviwo le klodzinɔwo be wo ne wɔe kakakakaka ne compromis ava va. Ale be woaforme gouvernement de mission transitoire ne woakpe ɖe dukplɔtɔ Faure Gnassingbé ŋuti ale be le 2020 ba ɖe mɔ ne Mawu be ame yi ava ɖɔlia ne etsã ba yi dukpɔkplɔa dzi lo. Eyi ne le veve ɖea eye ma ɖoa akpɔ do dzesi be prophète Esaïe dukplɔtɔ Faure Gnassingbé eva na be ministre Esawo ne xɔe le présidence de la République ne woakpɔ ale yi woawɔ nu aɖewo ne enuwo katã ba yi dze dzi. Vɔa eyi ye ministre Esawo xɔ prophète Esaïe Kɔku Dekpoa enya yi woame evewo gblɔ le gaƒoƒo ama adre mea enyawo kpata mede dukplɔtɔ Faure Gnassingbé gbɔ. Ne woakɔ nya be mu de gbɔ. Nu yi ŋuti mi nya be mede dukplɔtɔ Faure Gnassingbé gbɔ oa enyi be dukplɔtɔ Faure Gnassingbé be esɔgbe be enu yi ye prophète Esaïe Kɔku Dekpɔ agbe wɔ kpo ne enuwo me ba fa le Togo nyigba dzia esɔgbe be yeawɔe ye bebiɔ bena ɖe enu ka yea prophète Esaïe Kɔku Dekpɔa ele didi so ye gbɔ ma wone xɔe le esi tsɔ va na ye. Eye prophète Esaïe Kɔku Dekpɔ le toto nɛ be wo be yea ye biɔ kpo be nena ye be onction ye me dzi nu gã Ne ɖe mɔ na ye. Ne ɖe mɔ na ye. Ko dze be woate ne nu ko dze be woawɔ asɔ kpata gbɔgbɔa ne egbe ɖe mɔ na ye kpoa yewo la tɔ dɔa dzi ne yewoakpata gbɔgbɔa ale be enuwo ko nye gbɔgbɔ vɔ̃ ko le do nuƒo ne dɔa le do nuƒo ne ŋutɔ tsã ye ŋutɔ tsã mele vo le akpa me oa ne nene be nuwoa woate ŋutɔ te vɔa woɖo tu ɖoa mi va se nya ɖe kpo eye mamlɛ nua ɖe kpo va ge ministre Esawoa le government me ɖoa míawo tsã ne mi le wɔ leke ƒe nyawoa a míawo tsã mi sena nya ɖewo ke nana mi dzideƒo be enya yiwo gblɔm mi lea wole dza wɔ eƒe ŋutidɔ ye mi bɔbɔ nɔna anyi. Vɔ ne fi ke mi va kpɔ be o womele wɔ nya ƒe ŋutidɔ wa mi gasi na te aganɔ ƒo nuƒo ku ɖe nya ŋuti eye míawo míaƒe mission nyi be enya ya woawɔ eƒe ŋutidɔ godogodo yena nyitsɔ ye episcope bubutɔ Philippe ano ko kpɔ dzro be wo be yewo do gbe ɖa so 14 heures kaka va ɖo 3 heures du matin be yewo exorcisme ye yewo kpata gbɔgbɔa enyo edzɔ dzi ne mi vɔa leke ƒe exorcisme matɔ to woɖo ɖa gakpɔtɔ ayi ɖe dzi ɖoa gbɔgbɔ yi ƒe nya gblɔm mi lea gbɔgbɔa ele eto ele Togotoa enyi enyɔnu kple ŋutsu ablɔ gbɔgbɔ yi ne nɔ anyi ɖe Togodoa dzia ele nyi ele nyɔnu ƒe akpa dzi le ŋutsu ƒe akpa dzi vɔ le duwo mea gbɔgbɔ ɖe kpekpe nɔna du ɖe kpekpe dzi Mawu dana gbɔgbɔ ɖe du ɖe kpekpe dzi le du ɖewo me la kpɔ gbɔgbɔ ke la nɔ dua dzi la nyi ŋutsu eɖewo enyina nyɔnu vɔ Togo ya nyɔnu kple ŋutsua li yena ye amegãxowo gblɔna be wo be Mawu gã exɔ azikpui nɔ anyi ɖe Togo eye betsɔ Togo tsɔ wɔ eƒe efia du. Fifia président ke nua le nenea ee dukplɔtɔ ko kpata wosɔ dua do nene be nu mea wo ŋgba le agbe o. Ame ko nɔ wa ŋuti gã me le vɔsawo be wɔwɔ mea ɖe kpetsam le fifi la gblɔm be alɔ ya leke dzo la le to alɔ ya leke dzo la le to. Le go wa mea ɖe ɖe Mawu te ŋu ɖe le ko la wɔe ɖo afiɔ prophète Esaïe yewo la wɔe kpoa be la nye enu ɖeka. Biabia tutu gbɔtɔ ya ŋua biabia ve gbɔa eye nyi Togo be dukplɔtɔ tutu gbɔa ke eku ŋutɔ tsã wɔm ɖi ɖo Togo nyigba dzi le fi o. Ele dẽ godoe. E vɔa wɔm ɖi ale ke yewo ɖo la ɖi eye dukplɔtɔ. Vevitɔa nu ko wo be wɔ agbagba ko wo be dze kudo ame kpɔtɔwo kaka ne ablɔɖea be xɔxɔ aɖe ɖoɖo ɖe le ke wo la te ŋu wɔ ne woatrɔ sɔe le fi ke be lia ye wo la do vivie ŋuti ado kɔkɔ dukplɔtɔ be kɔkɔ ŋuti asi amewo edukɔwo woava ne woawɔe etsã la nyi agba ɖeka la ƒo le dukɔa dzi wòla te ŋu wɔe nene dzroa. Da ɖe. Nka ɖo dzi be gbɔngbɔn ŋutɔ le mɔ ye na be wo be egbe be émission ele yi ɖo ɖoɖo nyuie ɖe me. Enya ye gblɔ zã ɖe yia magblɔ kpo be be míaƒe episkopo do se anyrɔ ke ŋgbɔ ne míaƒe episkopo do se anyrɔ ne ba kua dukplɔtɔ fɔ nya si be yewoxɔ azikpuia etsɔ dɔ ɖe de asi me nɛ wowɔ dɔ ma va yi eye wowɔ recommandation be wo be anyɔ be woakɔ míaƒe premier président démocratiquement élu aƒetɔ Amenugbe Sylvanus Olympioa woakɔ eƒe ŋutilã kuku le agɔe Adigo agbɔva elomedua me ale be woado bubu yi ne dzea woado bubu eŋuti eye aɖe mɔ ne réconciliation ƒe nyawo ena akpɔdo dzesia gbɔgbɔ yi ne le dua dzi yi nye gbɔgbɔ makɔmakɔ yi ke le kplɔ míaƒe dukplɔtɔwo ye wotsɔ le kplɔ mía togoviwoa gbɔgbɔam le ɖe mɔ nke ŋuti gbɔgbɔam le ɖe mɔ ele nyi be eye míatɔ Ameyinugbe Sylvanus Olympio la dze anyi la kpɔa enu gorogorogorowoe dzɔ ɖo ayi ame tia ŋutɔa esa nuwo sa nuwo sa nuwo eye gake mo va le to ne be wole dza da tso dza wɔ coup d'état nea eto na amewo be wo be wote wɔ coup d'état wo ma te avua ye o. Eye ekan ɖo eɖokui dzi Ekan ɖo eɖokui dzi. Da eɖokui ɖoa ŋuti. Le ebe da eɖokui ɖoa ekan ɖo dzi vɔa le nuwuwua eyi wova da tsuia meku o. Eyi meku oa wobia se be o amea mi de tui vɔ amea meku o ɖe ame yi blibo mi da tua amea medzo ku o vɔ mi be leke o amea gbadzo le ŋkuvi ɖo kalo kalo kaloa eye woyi kaka va ye wo be se be wo be woɖo ɖa so eƒe ka ebe afɔvea be ka ɖo woɖo ɖa soe abɔa tsã be ka woa soe eka mɔ ye woso ne Amenugbe Sylvanus Olympio ke ŋgbɔ be miɔnu vɔ ke ŋgbɔ ba miɔnu egblɔ be ee be Togo dua akpe fu Togo dua akpe fu aƒu ye ye dzre kakakaka ye xɔ du ya le yevowo ƒe asi me ye nɔviwo gba sɔ ye sɔ sa ma egɔme be wosa ye be sekria eye ame veve ɖeka ye se be sekria ye ne míagblɔe adzemaɖea ye ŋutɔ ƒe ministre de l'Intérieur Théophile Mali ye se eye ebi dzi kaka egblɔ be wo be Togo dua akpe fu ye nyawo nyawoa mi le kpe fue mi le kpe fue vɔ ne eƒe ŋutilã gbɔ va eme la ƒo na mi gbɔngbɔn nya be wo be ne ŋutilã gbɔ va eme la ƒo na mia ele do aɖika gbaku ame yiwo le mía kplɔ ma be wo be wone ŋlɔ be nyama. Vɔ nyawo mate ŋlɔ be ɖo nu ke ŋuti nya dukplɔtɔ ke le fifi nyi fɔlda wowɔe le woabe ɖoɖo ɖewo me be yewoate ŋu awɔe vɔa Sylvanus Olympia eviwo le si evia ɖo la ɖe mɔ be nene be nua ba te ŋui wɔwɔ le nyabiɔse ɖe ke ye wowɔ na aƒetɔ Jésus Christ Olympia ebe wosɔ egbɔ kudo ŋusɔ egbɔ tsã be enya ɖeka ŋkume kpo be nyi be ko wogbe dzi ɖo funu kpa ba nɔ funu nenem ni woawoe ɖe mɔa womate ŋu sɔ egbɔa. Zaɖeɖe ne wola sɔ Amenugbe Sylvanus Olympia gbɔ va Togoa me evia Jésus Christ Olympia ɖe gbɔ ɖoa dukplɔtɔ Togo kpata be dukplɔtɔ ye. Ŋgba nye be menye dukplɔtɔ ne eƒe ƒometɔwo enye dukplɔtɔ ne Togoa kpata ye ŋuti míawo yi mi se nyama mi gblɔ be wo be ame yiwo le dua kplɔ ma womeɖo volonté politique o. Ne woɖo volonté politique nyanyawoa womase enya yi ne míatɔ Jésus Christ Olympio gblɔ be wo be ete nɔ agɔa dzi go fa. Enyo fifia mu tsɔ yi ɖe evegɔa dzia eye ye dukplɔtɔ fɔ Nyasigbe xɔ azikpuia le 30 mars 2009 a prophète Esaïe Kɔku Dekpɔ ewɔ lɛta ɖo ɖe eye eto nɛ be wo be le lɛta mea eto nɛ be. Ale ye o la wòtoa eya. Eye ne ekpɔ lɛta, tɔsisi amandria ele lɛta me. Eto amandria ele lɛta me. Ale ye woawɔ dɔa ɖo, nɔnɔme yi me woanɔ awɔ dɔa, enu yiwo hiã atsɔ wɔ dɔa, enu yiwo kpata wole leke ƒe lɛta me. Eye betoe na ame yi ne xɔ lɛta tsɔ yi na dukplɔtɔ fɔ nyasigbea be ele kpɔ enu ya be nyi eƒe symbole. Nyanyawoa dukplɔtɔ fɔ nyasigbe xɔ lɛta vɔ amewɔ lɛta ƒe ŋuti dɔ. Eye mi va di be míase gɔmea edɔ va ku mi mi va yi général Ayeva gbɔ le présidence eye wònyi dukplɔtɔ fɔ nyasigbe ƒe directeur de cabinet. Mi yi egbɔ ku nya ya be enua woɖo ɖa wɔe kpoe ne womewɔe oa agblẽ nu le míawo katã mía ŋuti. Ebe lé woawɔe ɖo mi gblɔe ne kaka va yi be sɔ audience sɔ xɔ na mi be míayi gblɔe ne dukplɔtɔ fɔ nyasigbe ŋutɔ. Yi gamea su ne míagblɔ nya ne dukplɔtɔ fɔ nyasigbea wogba yɔ mi be wo be nyitsɔ ma be gododo yi míado gbaku ɖe dukplɔtɔ fɔ nyasigbe ma gba te dzedzi o woatrɔ yɔ mi gabu me womegava yɔ mi o eye míava kpɔ kpɔa woɖe général Ayeva dzo le directeur de cabinet be poste ye wosɔe sɔ yi ɖo état major. Enye ɖe te ɖe mía dzi egɔme be wo be mi va kpɔ do dzesi be wo be míaƒe ame yiwo le dua kplɔm wole dzidzi be yewoado aɖikagba kple Mawu gã eye nyanya woawo do aɖikagba kple Mawu gã vɔa gaƒoƒo ade zɔn be wo be Mawu be yeakɔ eƒe du kɔkɔea ŋuti yena be eɖe mɔ ne ame yiwo aƒo nua bo no ƒo nu yena be aƒetɔ episkopo fan Philippe Fanoko Kpɔdro Eɖe nya wawla wa ɖo egblɔ nyɔ be ne yakɔe te ku fa enya be yebe dzi vo zɔn ne edzɔ yela yela be ke ɖe be Mawu gã ŋuti. Enyo nenye be enya ɖe le asi o ne togoviwo ame ko le se miabe ŋkɔ egbe sɔ ku ɖo edɔ ko la wɔ so togoa ŋuti le gbɔgbɔ me be akpa dzia ne ŋkɔ yi ba te ŋu va mi le kpɔ bo na anyi le ƒonuƒo wa eŋua ɖeɖe ŋu so enu ɖewo le nu gɔme koe ke wo la kpata minya be pastorwo le fa koe dekɔnuwɔtɔ tsã wole dzi ame sia ame le wɔe vɔ anya ke le togoa dza koe gba kpɔtɔ le dzi ne ke wo la wɔe ɖo gbɔgbɔme be nya ke ku ɖo togoa ŋuti dzro ke le prophète Esaïe si be dzi be asɔ dɔ avɔ le dzi ko be dukplɔtɔa ne ɖe mɔ na ye ko ne gbe gblɔ be egbea mu ɖe mɔ ŋko be yeawɔ avɛ wɔ ye ko ya le nɔ te kpɔ mu nyi be le biɔ gasɔe gbɔ tsake ŋgbɔ be glo ne nya ɖe lia ku ɖo ŋuti agblɔ na mi. Ɛɛ da ɖeɖe ŋkɔgbea woɖe sɔfiɔ leke ŋkɔgbea le dza nɔa. Wa wogblɔ be nenyi be míatɔwo wokpɔe gbɔ ye dialogue ya wo réussir ke enu ke le ŋkɔgbea be magba va mo. Eye enu yi be nyia ame yi nenye míaƒe courroie de transmission egbea wotsɔ nene ƒe nua de asi me nɛ be ne tsɔe na dukplɔtɔ fɔ nyasigbe. Kpoa magblɔ be wo be togoviwo ne xɔe na mi be wo be enya yi ne nye nya yi wotsɔe na dukplɔtɔ fɔ nyasigbe egbea enya yi ne tso prophète Esaïe Kɔku Dekpɔ gbɔ to yeƒe ministre ɖeka dzi yi ne dukplɔtɔ fɔ nyasigbe egbea míabiɔ ko be dukplɔtɔ fɔ nyasigbea ne exɔ nene be nua ne nya bobo be dialogue ya ye le nyi yeƒe dernière chance dialogue yi wotɔ dzi egbea ye le nyi yeƒe dernière chance ne ye ŋutɔ mekpɔ egbɔ ye be na recommandation yi ne dzia ame yiwo wòdɔ ɖo ɖa leke ƒe dialogue ye woawɔ ɖo dukɔa ƒe dzidzi nuwoa ne dialogue ekapotea ke dumeviwo keke ne gbɛ wɔe la gbã tsɔe lo. wola gbã tsɔe lo ye ŋutia ne se nya yiwo prophète Esaïe Kɔku Dekpɔ tsɔ ne eƒe be ministre be ne tsɔ vɛ nea ne si ne ba wɔ ɖo edzi ne edua to dialogue ya mea ne míawo keke míako nu. Ne míagblɔ be wo be kpɔ ŋkɔ yi ah, míaƒlu. Togoviwo vlu loo. Akpe Emmanuel. Oui, Daniel. Nyake le asi ne míasɔ woe gbe woe nya. Daniel nya ma gblɔ be gaƒoƒo keme mi la ma biɔ tso míatɔ ɖe sia ɖe gbɔ. Vevetɔ sɔhɛwo kudo míame ko katã le bak me abe mu nyi eyiyi be nyi be míagba dã lɔ o. Míɖo la nɔ kpefafa dzi míado gbe ɖa be P alo PAIX ke mi dzina le Togo ke dukplɔtɔ ŋutɔ gblɔna na mi eyiyi sia eyiyia ne va gba trɔ va egɔme nyi be Togoa ŋutifafa be du ye be nyi na mi kpa mi le dzi be leke míabe dukplɔtɔa ne ba se nu gɔme eye ne leke be ŋutifafa ne va gba trɔ va na mi abe le yi ke míaƒe katã mi bu nenene lo da ɖe ɖe. Enyɔ mi do akpe na mi toɖotɔ veveawoe nɔ awetɔwo be mi gba se nyameɖeɖeawoe gbe nyawoe nyi be agbetɔ ɖe kpekpe ke Mawua ŋuti na luʋɔ kudo gbɔgbɔ ye eye dukɔ ɖe sia ɖea gbɔgbɔwo kplɔnɛ ke ŋgbe mi kpɔna ŋuti la me.